Ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv uas hu Ntxawm Nyiaj Kab Xyooj thiab txiv Nyiaj Kab nkawd tuaj ua neeb kho kuv tus tub yau na, los yog tus tub ntxawg na. Ob tug hauv no tab tom tseev npua na, ob tug hauv no, ob tug no yog dab mis thiab kuv tub hlob nkawd tseem tab tom tseev npua. Lub qhov yog tus nas kos luaj lub qhov ces koj saib lub qhov twb yog luaj lub thoob plaws no. Mas nws nas kos no mas lawv nkag, koj saib niag lam luaj. Ua cas pab no hnub no hnav tsho ib lais tag nrho xwb as? Nej muaj hnav lawm los? Hnub no peb tus me ntxhais no mas nquag tiag na, hnub no tuaj pab peb ua hauj lwm ntawm no na. Tig los no hab maum ntxhais. No yog dab mis nkawd tus ntxhais na. Hnub no tuaj ntxuav tais diav tuaj pab peb ua hauj lwm na. Tsam no na, kuv niam tsev tseem tab tom noj tshais. Tus ntawm no yog, tus no yog Ntxawm Tsav Nyiaj na. Yog li cas kuv kom no tias xyov yog ua li cas, yog koj txoj hauv koj lub tswv yim, koj yeej muaj lub laj lim zoo qhia txog koj cov me tub me nyuam, lawv los lawv muaj kev sib hlub sib haum xeeb los mus hlub koj ua niam ua txiv, los nyob ntees ua kev ntees zoo thiab. Tej tias ua li cas peb cov no me tub me nyuam muaj ob tug xwb peb twb hais tsis tau. No yog uas kuv niam tais na, no yog kuv niam tais Npliaj Suav. Hnub no peb ua neeb ces tuaj nrog peb nyob tim no na. Hnub no na ib hnub zoo siab uas muaj ib rooj noj rooj haus los yog ua neeb ua yaig na, muaj cov kwv tij neej tsa phauj yawg laus los yog tej kwv tej tij tej dab laug sawv daws tuaj pab na. Sawv daws tus yuav ua yam twg los sawv daws sib pab ua na, ces zoo nkaus li yus kuj dim tes na ib tsoom phooj ywg. Muaj kwv muaj tij coob, muaj neej muaj tsav coob, muaj phooj muaj ywg coob ces ua dab tsi los yus tsis tshua sab na, tsis txog siav na. Ho yog hais tias tsis muaj es qhov twg los yog yus qhov loj los yus qhov yau los yus ces yuav txog siav heev na ib tsoom phooj ywg. Tus tub tom no ces tseem mus tsij taws ces ncho pa lug xwb na. Tus tom no yog tub Tsav Hwm na. Khwv kawg nkaus li. Peb tseem ua lub neej nyob txom txom nyem na, rauv taws tej zoo li no xwb na. Tej chaw tej ti ti ces zoo li no xwb na ib tsoom phooj ywg. Maj mam rauv taws txom nyem txom nyem na. Maj mam rauv ib lub es thau ib lub rau ib lub lawm xwb na. Thau thaum ciaj ciaj no tsij kiag rau mas thiaj li ciaj tau los. Yij Theeb tuaj. Zoo siab. Tsam no ces yog txiv neeb na, txiv neeb yog ua Ntxawm Nyiaj Kab ces Ntxawm Nyiaj Kab nws los hu plig na. Tus neeg tuaj koom no ces lawv ntshai koj tab sis txog tsooj luag tsis koom. Ces tsam no ces luag muab tus dev tus lam lub nyiaj teb mus tua. Ces tus twg tsis muaj tus no ces pab tus lawm. Tam sim no na, nyob rau peb sab xab maim tshiab no ces tso rau cov niam tsev los ua cov rau mov lawm xwb na. Yav tas los mas cov txiv neej yog cov rau, ho xab maim no ces tso rau cov niam tsev yog cov los rau mov sawv daws noj lawm xwb. Peb teb chaws no tsis pom qab ua zaub noj qab li na. Tsuas muaj kua taub tsuag thiab muaj me ntsis ntxuag no yog nqaij xyaw plab hnyuv muab ua ntxuag thiab nqaij hau xyaw zaub ntsuab xwb na. Teb chaws txom txom nyem ces sawv daws lam noj txom txom nyem li no xwb. Noj nqaij xwb puas yog? Nim no ces peb cov mov ces peb muab tso rau hnab yas xwb na. rau hauv tsev, tuaj ces Qhov yuav tas cov khoom no coj los ua no ntshe tas 20 phav, tab sis qhov uas kom yuav tuaj ntsia tiag ua zoo zoo kom tau kiag Txuj tas los no, thaum nkag nyuag quav lawm, lawv twb muab qhov los hais ne, lawv twb tias ua cas peb yuav tsum au pem yam, peb yuav tsum au ib yam li Suav na, Suav na, Xi Jinping na, lawv twb tias ob lub rooj no yog txiv neeb na, tab sis tsis nco thaij ces txiv neeb twb ho sawv lawm. Kwv Txus noj tiag mas kwv Txus. Tsau lawm, noj tiag kom tsau ho. Cov tias ncau ces ntau ntau, qos tuab tuab ces nyom ces ua cem ua txuas xwb ces. Kuv mas kuv tias cuaj no kuv nyiam cuaj xya no. Cuaj xya yim xya zoo dua. Yim xya tsis muaj lav kaum, tsis muaj lav kaum. Lav kaum, lav kaum kuv yuav peb Tuaj npog no ces pawv hlo os, ces tej zaum qhov ntawd qhov nyob hu yus lub tsev lawm. Ces cov nom tswv mas koj yuav mus ua yam twg poob ntiaj teb, koj yuav ua yam twg ces hnub ntawd qhia koj. Ces cov nom tswv ntag kuj tau nais laib nais pha kuj tsis tuag, kuj tau mej thab kuj tsis tuag, tab sis kuj muaj lub ntav ces kuj paub mus hnub tod ib tog sib tua ces kuj lub sab yeej zoo nkaus tsis xav mus hab yeej muaj tej yam kws nws txawv zog rov qab qeb tsis mus qhov no, ces qhov hauj lwm no mus kag qhov tod ces lwm tus mus kag ces tuag kag. Mas qhov no kuv pum tseeb tseeb li lawm ces kuv pom mas nws ho tsis yog li koj, tab sis tsis yog pom. Kuv saib lawv kuv mus xa. Mus los. Zoo siab tuaj koom hnub no na. Thiab tsis tas ntawd los lub xim pas tus no koj xav tias nyuam qhib mus qhib los ntsaws los koj yog qhov rooj ntawd lawm, ho yog tias koj yuav lub container no ces lub container rov qab yog koj tso phij xab no twb tseem tso laib, phij xab koj yuav tso laib peb lub phij xab ntawd. Yuav poj niam, tab sis koj yuav tau koj tus poj niam los mas koj yuav ua, txhob yuav hluas nkauj, hluas nkauj fa los tus poj niam. Koj yuav hluas nkauj, koj nyiaj ntau, koj yuav poj ntsuam thiab nkauj fa, poob nyiaj poob me. Kuv cov poj ntsuam nkauj fa kuv tsis yuav, kuv yuav hluas nkauj. Saib ces nws me plig tsis tshua, tsis tshua nyob tsev xwb, tseem saib, Dawb noj mov na dawb. Tsis tab kaum txiv ntxawm neb os. Neb tuaj na. Noj mov pais. Txiv tias peb tub nkeeg zov ces txiv zov no ces nws ces ob hnub no nrhiav. Cov niam tsev no lawv khwv khwv na, peb teb chaws no peb tseem ua tias niam tsev khwv khwv los niam tsev mam los noj puag tom qab los kheej txiv neej, los kheej txiv neej cov qub xwb na. Peb teb chaws no peb tseem siv li no na. Tsis zoo li Meskas poj niam thiab txiv neej noj ua ke ho peb cov teb chaws no ces Niam hlob sawv thiab, puas koj puas hu niam hlob sawv na? Tsis muaj ntsev. Ua cas Coj niam hlob sawv thiab. Thauj niam hlob sawv tuaj no mas. Tsis paub, koj txob tau qhov plaub no, koj tim no plig muab koj xyuas. Kuv twb tsis tau hais, koj twb hnov ntawm me hais tas los cas ntsis. Ces neeg li los cas. Kuv tseem nkees nkees li, kuv tseem hais tias mas hais peb mus ib hnub no. Koj twb tsis paub tias pab no mas ces neeg li mas cas thab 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 no ob khwv txiv nyob tau. Tsis tau txij thaum peb ua teb los tsis tau nrog lawv mus noj ntses, lawv twb mob siab mas yog ces twb noj muab koj cem thiab. Mus yog tseem ua tus niag tsis keej dej kiag. Nyab Txwv nkawd twb muaj tsheb, yog koj kuj yaum Nyab Txwv nkawd kuj thauj peb mus thiab mos. Peb mus xwb mos yog. Nyab Txwv nkawd muaj lab na. Yog koj hais no, nej kom kuv thauj nej noj ntses yam tsis tuaj kuv mam li nej leej txhaj fawm. Neb tsis hais zoo. Kuv tias yog yuav hais mas kom Nyab Tub hais na. Nyab Tub hais puag tod los xau tom koj thiab Nyab Tub nyob pab no. Hais zoo mas zoo thiaj kam thauj peb mus. Txhob tias peb neb thiab hos, peb sawv daws mus, peb mus ib hnub los na. Ib tsoom phooj ywg na, hnub no ua thaj neeb kho kuv tus tub ces peb noj haus los yog ib hnub no los tso tseg li no lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ua tsaug ntau ntau rau nej lub caij lub nyoog uas nej saib saib kuv puag thaum pib txog thaum xaus no na. Cuag li nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob deb deb, cuag li nej pom xwb hu tsis tau nej sawv daws los nrog kuv noj ib pluas mov ua ke los yog zaum ua ke sib tham los thov nej zam lub txheej pub rau kuv thiab na. Es peb mam li sib ntsib dua. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, kom peb sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo os.